ole tun tum chu film star ro pui em mai fima kan hu pianga kan ngei em thin misual chim om zeta chang thin bolo yang bolo a kan ti mai thin chan chin kha kan lu chil ve thung don ani abu sai tu hi te dika chong thu ani martial art mi rang bolo hian kum som le kani atangin kung fu atui chil to a cantona kung fu master hena tai chi le wing chun azir lau thin a piana gong dong chaina tangin communism thong le vir le tramin an chung ko apal philia chu wangin hong kong a an pem ta ni bodybuild lama kalin sang kha zakwa sumsari mr hong kong a thanania mr hong kong ni na hi kum som lai chil theni film lama mi hriat a hlo ma hian khochak film industry lar takmai so brotherin a film an siama la lai lo changtu stuntman atan an mang thin ani a pian to thain film ranga so brother film industry a in tat lu tani so brother film siam the heroic honest sangkha zakwa sumsari le the deadly duo sangkha zakwa sumsari pakhat te kha bolo larma stuntman a apuina film a chuan a hit hlea Winston secret fakna an siam na lama Bruce Lee nen a in charfu hlau maya anin zui chovin sangkha zakwa sumsari pathum kuma Bruce Lee film Enter the Dragon a khan Mr. Hen sa thu shuai bolo lema changin a ming dik tak yang ji ti ain bolo yang ti alar pu ta zo kani Enter the Dragon film atang hian lemchan khovela mi hriat a hlo than ati theyang bolo hi kum sangkha zakwa somri paruka pianga hlaphu athiam lal rem sang namte le nen anin rol ani chu a film chan na hlo ting tak tak atama soivek sena nilowang 17s le 18s khan Bruce Lee thi nuwa ama hriat rang na lookalike film Bruce Plotation ranga ain lan thin bokani Golden Harvest film industry product ati achang fo thina heng jinga hian Mr. Lucky Star sangkha zakwa somriat pangale Millionaire Express sangkha zakwa somriat paruk te hi a hit te jinga mi ani ome khochak film industry lar so brother le Golden Harvest te hi bolo a film limpuya lu tir tu kan ti thei ome bolo le Bruce Lee hi an enclosed tha em maya ani nim nai hle a athi ma lu tu khi a ui tak zetani bolo hian interview na Bruce Lee hi kumtam takal ta khan thito ma se Bruce Lee anga kung fu thiam hi e khovela an piang to lo ama choi moinan le zader nan ka thian tha ka ti reng don atini kum sangkha zakwa somriat parukuma Bruce Lee fa Brandon Lee channa Legacy of Ranks fima thakalema changin puisa demand tu ani kha kum sangkha zakwa somriat pariat kuma vande ma film Bloodsport a chanzo nuwa double impact fima ain lan le a Canadian film star le director Jahal Merhi anen anin charfu le a action film hu nam tak Fearless Tiger ti film an siam le ani bolo hian nupi pomlai ani chi lo nge ni kan thulak na ain zik lo tlat maya fire pathuma ne ya engtik kuma tang chin nge American citizenship anei ti hriat chian har hle ni tuna hian Monterey Park California USA a cheng me kani ole khati zong khani le phot mai sela fu in hun man nuam vek ule